Malawian Camera. Good morning, how are you? Mozuka banji. Guys, leo kulilongwe kuli mademo anyo. Anyway, someone might be asking, anthu akuzombafunsa kuti chikuchitika nchani? Mesa mademo anachitika kale, ajawo anali anthu akaunjika anazanena kuti ifetu nde musatijoine, ifetu panga zathu za kaunjika. Anyway, amene aja anapita. Hope kuti the problem will be solved soon. Bakaya kuti amatika dola kaja kutika kupanga chikhangalira kubwelira karande kakuchita somo bweliraso kumano today kayambaso zakeso kangokwera kupang'ono leroli, right? Okay, yes, leroli pa 4th March. Anyway, ndi mademo amene ali kulongwe ndorani. Mademo amene kulongwe ndokhuzana ndi alipo awiri. One, anthu amene kuti anthu nzika za Malawi kudandaula kuti zinthu zakwera amene modandaulitsa. Ani nkhani yonse kuti ndiona amaya, nkhani ndiona ndithu wina aliyesa akuvomereza nazo. Moses Kunkuyu anali pa television ndileya ndithu anavomereza kuti yes chiyonse chakwera. Ndi anthu amene akumacha chifukwa cha zinthu zoti zakwera. 1, 2, anthu ogwira ntchito m'mashopo mwa amwenye kagulu kamene kakapenta zinakati mtima kadumpha amwenye. Anthu ogwira ntchito m'mashopo mwa amwenye awezerani anthu ndalama ngati paleka mtundu kamene kamavuta kwambiri pankhani okhuza ndi kugwisa munthu ntchito mothangata komanso kumpasa ndalama peanuts tindalama totiya public amwenye. Nkhani imene sikuti sotikhe sukayobisa yayi. Sorry, ine ndi my friends ambiri amwenye. I'm sorry for this. Man, I have to say this. Guys, umuntu umakhala nawo. Kharani ndi umuntu. Timaziwa ndalama ndi wanu. Ziko anakarawa Malawi. Koma umuntu uzikhalapo. Ndi anthu akumacha kupena kufuna kuti amwenye awezere ma salaries awo. Then apolisi ndithu atcha tear gas utsi okhetsa msozi. Ndiyebe pakutipo zinthu zizangoyambika kumamawa kuno. Khala pomwepo ife tilipo mpaso ndithu tikupatsirani update ineliyonse one by one. Guys, thank you so much, Malawian Cameras. Nipeni Malawi amene akutionera pakadali pano akunkuyo. Malawi amene zaka 5 zapitazo anauzidwa kuti moyo uzafewa. Fertilizer muzagula pa 4000 pano ali pa 100 chakuti. Sugar muzagula ndithu wa mtengo wa kuti chilichonse chakwera mtengo. Mulamuliro wachakwera. Malawi ameneyo patha zaka 5 muthomuza zotani tsiku la lero. Ndikhoza kuyambirira choyamba kunena kuti mumuyankhule pa kamera iyo Malawi ameneyo mumuyangane m'maso mumuuze kuti Malawi ndimakumana udeyi ndimayankhula nawo kumudzi amene mukumana nawo. Yes, koma lero ndiyankhule ndi amene apereka musanayankhe funso ili. Munalo wako mushopu kukagula kaya ndi juice kaya ndi mafuta ophikira pakadali pano mu zaka zimene zimakhala minister. Ineyo kuyambira pakanthawi mu shopu sindimakonda opita koma kuti ndimapezeka zinthu zimene ndimagwiritsa ntchito zochokera mu shopu
zopita mu shopuzo makobiri ake ndimapereka ndine mumatuma anthu ndithu kandigulireni chakuti amakuwuzani kuti chakuti Sindimalipira ndine. chakuti kapena mmangotulutsa kuti tapitani mukagule ndimalipira zabwera sine zokuti dzulo shuga yamangula pa mtengo wina lero nditani zina sindimadziwa ndine omukudziwa munthu ngati anabwera dzulo nduze 2000 ya shuga lero nkunuza ndifuna ya shuga nekupatsa 2000 nduze sikwana sindio ndadziwa kuti shuga ukwera mtengo zimenezo ndimazidziwa moti kwanuko akuti shuga wafika pabwanji uku kumene kunyumba kwanuko anthu amene mmatuma akuti shuga wafika ineyo pabwanji zimene mmagwiritsa ntchito inu kunyumba kwanu ndiza kunyumba kwanga zikhoza kukhala zosiyana ma preferences osati zakwene zodula zakwene zochipa inuyo mukhoza kusankha kuti mmayuza honey ine kusankha ndimeza sugar inu makonda brown ndimeza white so zokuti anduzo nyumba kwanga kuti sugar panga ndalama zingati zimene sizichita kanthu pamacheza awawa simukudziwaso kuti koma shuga kodi wafika pabwanji zimene ndikuzani zokuti kukambirana pano poti conversation ya times exclusive akuti anapita kunkuyo ndamamfusa tatuza mtengo wa sugar kunkuyo ndi grocery ananapa achaya zimenezo nkhani siyo kuti ndikambeza kuti mtengo wacha kena munfusa ndimafuna ndidziwe sinanga mitengo ikumasiyana ndimafuna ndidziwe kuti mtengo wa munthu amene akugula pano pa sugar 3000 4000 sugar kuti wakwera pakadali pano mafuta akwera munthu amulankhula zotani kusiyana kwa mitengo yona zoti ena akulitsa 3000 ena 35 ndi ntchito yako ndona wa trade kuti azikona amapanga koma kugamba zoti zinthu zakwera mitengo nenda kuvomerezani kuti chulani chilichonse ziyambira zimene inuyo mwavala simunazigule pa mtengo omwewo dzulo zakwera mitengo koma tsopano chimene chochitika ndi chani kuti mitengo ija ikwere because mukana zoti pansi pa ulamuliro wa achakwera zinthu zakwera mtengo khanga kuti achakwera apangitsa kukwera mitengo ya zinthu tulakwitsa ndipo munthu akumudzirisa mpenzerere ndi bodza limenelo zinthu zakwera mitengo bread ku America anali ndalama zingati 2019 munena zokuti ayo osayerekeza ku America go to South Africa go to Zambia pita ndi ku Zimbabwe sugar anali ndalama zingati chilichonse chimene monga chimakhala driven by mtengo wa chakudya chakwera mtengo kukwera ku mtengo wa zinthu kumene koko kodi zinayambika chifukwa chani kodi ife sugar wakunoyo akusiyana sugar ku Tanzania mupite kumulanje mukapeza anthu aku Mozambique amene akubwera mdziko limodzi atenga sugar every day akuti sugar uchipa ku Malawi muone mafuta tunenawo akubwera ku Malawi every day kaimene padedza truck iliyonse kubweretsa 34,000 liters ya mafuta ikutuluka 2,000 liters mu tanki mwake akuti mafuta auchipa ku Malawi pita ndi maikomo osanango wabwitika anthu akumudzi kuti akamaona zina zuta umatambira kodi anthu akubatikidwa unapo kapena akupita okha pa msika ndikusiyanisa moyo mmene unalili zaka 4 zapita ndi pano munthu wakumudzi ndikumunamiza kuti zachitike faya chakwera akumunamiza ndani mukamapereka mafika ona zokuti mwalephera inuyo tili kuntchito yanu ina you are there to educate people inform people and how is ina entertain them when there is need pophunzitsa anthupo mwauze anthu simulango chilichonse mukauza anthu kuti kutere kumafuta awa kumalawi kuno nkochipa mukawauza anthu muchamanena kuti mupeze munthu wakumudzi zaka 4 zapitazo yekha mapita pa msika ndikukagula sugar 400 700 zaka 4 mulamuliro wa achakwera akupita yekha munthu wakumudzi kupita pa msika ukagula sugar 3000 chimanga ukagula 100,000 akumunamiza ndani ndimene ndikuwuzani kuti we are living in a global world imene ma factors a production sali adziko limodzi so tinalekezerapo kuti munthu ameneyoyo sukupangidwa kumalawi kukhala munthu ameneyoyo wakumuzi pakadali pano mwina ine ndakhala pano koma nayenso adakakonda kuti timafuna kubomako atatiuza kuti kodi ifeyo abomawo akutipo chani pa izi zimene zikuchitikazi akuchitanji ndipo akhala akuchita chani chifukwa sitingakwanitse kuti tikhale mmene zinthu zililimu mu miyezi 5 6 kapena 7 olo chaka chikubwerachi mungauze zotani ndimafuna mwaya choyambirira ndo auza Malawi kuti miyezi 5 imene akutchula leya kapena miyezi 6 miyezi 7 miyezi imene mukhala moyo choyambirira chimene Malawi akhala moyo chifukwa choti zinthu zimene zimavuta chambiri chakudyacho President Lazarus Chakwera apereka kwa Malawi chipezeka chakudya chimene koma chachikulu kwambiri tikonze zinthu zimene zingatithandizire tizipeza chakudya mdziko muno tikangopeza chakudya chokwanira mdziko munomo zina zimene tupanga za migodi zija tikhale ndi mining industry yabwinobwino zithandizira kukuza chuma chija koma pa nkhani ya mitengo ya zakudya ndiwatsimikizira Malawi mitengo imene iyi imapangidwa drive by ma factors amene si a mdziko mwathu muno zimene zozo tikangokonza mitengo imene ifoti kupanga produce zakudya zambiri Amalawi azandikhulupirira kuti atha kupezeka nacho chakudya mdziko muno ndipo safa ndi njala ndipo tikamanena ifeyo zetiwanena nthawi zina zake kuti Amalawi ayendebe ndi President Lazarus Chakwera ena amatsutsana nazo koma alesa ndi ufulu wake koma tikamazinena tikutengera dziko kumene luchokera tikuliona dziko limene luchokera mtengo wa chinthu musamatengere kuti akuti chinali pa 7 ndi chafika pa 10 mudziyang'ana kuti kodi chimene chimalowa mukubweretsa mtengo wa chinthu ndi chiyani kuti ku Malawi kunoko simudzapanga mtengo wa fertilizer never sitizapanga mtengo wa mafuta sizachitika sitizapanga ikhale chimanga chomwechi tidzakhalika ma subsidy koma sitizapanga mtengo wa chimanga ndi fertilizer alobwera ochokera kwina sizachitika kunoko sitizapanga mtengo wa china chilichonse whatever you're wearing here whatever you've eaten whatever is on your head and everything chimene vala ine chilichonse palibe chaku Malawi sizatheka zimene zozo kupanga mtengo wake fair it will never happen munthu amene ali kunthalire
munthu amene ali kunsanje kumapeto uko kwa Malaka akunena kuti kwathu kunotu koma nsewu chabwino president akumanga kulibeko zipatala zodi a president akumanga koma kwa ife chimene timafuna pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi kudya tidye chakudya tigone pabwino tipeze chitetezo. Munthu ameneyo mungamuze bwanji slogan chayo kuti boma ndilo mweli ndakondwa kuti mwayamba kuyamikira kuti munthu yakuti misewu tikuiona, munthu yakuti zipataladi mukumanga, ndikuti munthu amene apitiliza kunena za masukulu, apitiliza kunena za njanji, apitiliza kukamba za nyumba za polisi ndi zina zonse zimene achakwera kupanga zija. Munthu amene uja kuti akhale moyo, yes, afunika chakudya chimenecho ngati muti athawe ma foundations amene anaonongeka opangira chakudya mutayankhula cha mtundu wanje. Koma ngati mudali chakudya chopempha koma katenga kunja chakudya chopempha akadzangodzuka kugairana chakuna zisi tugairanisoni mwatha. Munthu wanzeru bambo wanzeru adziti tikupempha uku koma khasu ndili 10 kumunda mega farm, tikupempha uku koma fertilizer ndoyo tiyeni anife 150 billion nifi loans akatenge fertilizer anu mafama club, tikupempha uku koma tiyeni Agcom. Ndiye munthu wanzeru amene kuti what is happening in Malawi ife kupempha kuja tidzathana nako tsiku lina chifukwa kuti chakudya chimene talimachi chikhala. So munthu wakuchididi ndimuze, munthu wakunthalire mane ndimuze kuti misewu inda president akumanga koma anthu samadya misewu koma chimene tinacha kuti zakudya zimene anthu amafunikazo ndondomeko yake yachikhazikikire palibe ndondomeko yopempha yodalirika. Tilime kuti kwinunso leya mutenge ngongole za nifu mulime kuli minda kwanu iniyo munasiya minda kwanu agogo anakusira ni minda, go and use that farmland. Malawi aliens, there are young people working in the banks, young lawyers, teachers, they have now engaged in serious farming. They are farming. That's why this year I'm telling you, mvula kungopita ugwabwino, there is a lot of maize imetera kolole chaka chino mdziko muno. Mwamulankhula munthu wakunthalire zimene zindiyankhula ndi Malawi aliens ndipo ndikabana nazo mandifunso tikabana